patik ni debata imana dienet sian buku panurirang Hesekiel biddu seplalu ayat 20 sada. Patik ni debata. Alai tung surah ditudalo rohani parjahati saluhu dosana akkanani ulana nasailau. Jala diradoti saluhut akka patikki. Jala diulahun uhum dohut hati koran. Tongon do ikon mangulu ibana. Dang jadi mate. Idosa na atong rap martangyang mahita mangilu gogo tutu hatta taringot tu patik nai. Ali tuan debata. Saya pargugu imahami mangulahon nau partu patik mi. Amin. Maredeita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ali amanami jala debata nami nadi banua gicang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu hami jala hutopoti hami dusa dohut pangaleson nami nagudangi. Tata mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop nia anak haholongan nirham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Musat piaka dulu jalahumut tel akarobian alayanggo parasi ni rohaku naso tu pamutsat sianpo. Jala badan ni hadameoku naso tu pahumordit ninna jahoba siasiho hasangapon ma di debatana di gicang. Maredeita. Suruh
epistel di minggu ta sadarion ima minggu pa 12 hondung Trinitatis imana tersurat di buku panurirang Markus bidu walu mamukamai sian ayat 34 mangujungi di ayat 30 lalu marsika soring mahita majahasa songonon ma didok laos di jauh mana toropi rap dohot sisianna di dogma tunasida nasa nagiot mangihut tonau di sodahon madirina dituhu masilang natu ibanai di huton maau ayaha matong gunana di jolmanang dilihat portibion diomo anggo mago do hosana asa mulu adong na maila alaniau manang alani hatakki maradopon bangso pangalakup jala pardosaon laos maila do anak ni jolmai sugut maka tidak kuni dinaroi bana di bagasan hasangapun ni amanah rap dohot suru-suruan akka nabadiai ido sahakna martua do akka na tumangion hata ni dibata jala na upiopsa amen ngaredeita tidak kon maha porsiao tai songon na hina tidak kon ni dong atas a porsiao disadok portibion rak mahita medok au porsia di debata Jehova ido ama pargugo na suhatudusan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tindumo ni si Maria naga bega-bebean sianton di parbadia andorak sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus pajal duibana di hau kinarsilang namula mangulu dia manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehova manai pargugo na sohatudusani isi maribana manghumi halak au porsia ditondi parbadia jaladong sada huria na badia dia topan ni do dia sesani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu dusugo daging ni hala naung mate do dianguluan na sora sudah amen tabigima tikting na masa do naeng pamasota di huriatta na jinahon ni salak sian parhala duta
masa doh nanaing pamasaud di Huriata Minggu 7 September 2025. Ia goar ni Huriata ima Minggu pasapuluh 2 hon dong Trinitatis. Jala topik ni minggu tasaderion ima padenggan hamuma dalan muna dohot pabahenan muna. Namangiutna sermon parhalado di hari Selasa sia September 2025 di Patu Pado sermon parhalado masuk pukul 10.07 WIB. Poin napawaton sermon week di hari Rabu 10 September 2025 week genap. Week 2 di bagas ni keluarga Nyonya YM Hutajulu RH Borugultom, nama alamat di Jalan Kapten Ishak nomor 32 Cimahi. Week 4 di bagas ni keluarga Amang O Hutajulu Inang Boru Panggabean, nomor alamat di Komplek Fajar Raya A Tolu nomor 12 Jalan Jati Serut. Week onom di bagas ni keluarga Amang Resi S Borus Tumorang Inang Boru Sebea, nama alamat di Komplek Pusdikap Blok A RT 01 RW 20 Padalarang. Week onom Week pitu di bagas ni keluarga Nyonya Silaban Boru Pasaribu, Komplek Cilame Permai, Jalan Artileri Ujung nomor 52 RT 5 RW 10 Sia Cilame. Week walu di bagas ni keluarga Amang S Panjaitan Inang Boru Sijabat, alamat Kampung Cihapit RT Tolu RW Walu. Week 10 di bagas ni keluarga Amang Y Simajutak Inang Boru Sibarani, nama alamat di Jalan Permana Timur Blok E 10 Sada Citerep. Week 10 2 di bagas ni keluarga Amang O Simarmata Inang Boru Sinaga, nama alamat di Komplek Bukit Permata Blok E2 nomor 20 Tolu. Suang-songoni di hari Kamis ima week ganjil 10 Sada September 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Week Sada di bagas ni keluarga Amang HR Hutajulu Inang Boru Silalahi, nama alamat di Jalan Urip Sumoharjo F35 RT Tolu RW 15. Week Tolu di bagas ni keluarga Amang Situa M Gultom Inang Boru Manik, nama alamat di Jalan Pasopati Sada nomor 04 RT Tolu RW 4. Week 5 di bagas ni keluarga Amang B Simbolon Inang Boru Sihaan, nama alamat di Jalan Kampung Cisopan nomor 50 Sada RT Sada RW Pitu. Week Sia di bagas ni keluarga Amang Situa MT Sinaga Inang Boru Stanggang, nama alamat di Komplek Bumi Pakusarakan Sada Blok B2 nomor 2 Tani Mulia. Week 10 Sada di bagas ni keluarga Inang Nyonya Si Hombing Boru Simangunsong, maralamat di Pargodungon Sikola Minggu. Napalimahon amplop tali kasih. Di minggu tasadarion Minggu 7 September 2025 diganup parmingguon. Patu paut tado papungu amplop tali kasih tu padita fungsional nanaing pida. Tapasahat mai ditiki napapungu pelia padua hot hita tu jolo alani i tatu pahima di bagasan las niroha marhahorason sian hapor seauta. Namangihut paunopon pesta puncak tahun transformasi HKBP distrik Sapluwalu Jabar Tengdie. Di minggu sadarion Minggu 7 September 2025 Borhat Dohuriata tu pesta puncak tahun transformasi HKBP distrik 18 Jabar Tengdie, nama ringanan di Istana Kanakawilayaan Bandung. Nani dohotan ni Padeta Resort Bibel Pro tolu halak parhalado paropuan 32 orang, seksi paropuan dan
tolu halak masing-masing borhat sian garejata pukul 6.30 wib. Namangihut papituhon mangapuli di hari Minggu sadarion Minggu 7 September 2025 dung sidung permingguan arian borhat do huriata mangapuli tu keluarga besar Nyonya Pendeta Esimbolon STH Nahinan Inang Boru Siaturi namaringanan di gedung IL Nomensen pinangido matu akaruas kategorial dohot parhalado asa madohoti pangapulioni walu titing naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma saudara Letnan 1 Artileri Medan Septian Aditama Hutagalung STR Han anak ni amata situa Janes Hotua Hutagaol tubuh inata Mas Niari Teoria Boru Pardede namaringanan di Perum Permana Indah Jalan Bangbara nomor 77 RT Tolu RW 10 Tolu ruas ni Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi Wik 10 dohot orwana saudari Deborah Auriel Otelia Boru Pardede AMD Kep Boru ni Amata Ramot Pardede tubuh ni Inata Emi Farida Boru Stumorang namaringanan di Komplek Nata Endah Jalan Nata Kusuma Onom nomor Sia A Kelurahan Margahayu Tengah Kabupaten Bandung ruas ni Huriah HKBP Jalan Lurah Cimahi pamasu-masuan di hari Sabtu 20 September 2025 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi masuk pukul sia 00 WIB. Napasiahon mutasi pendeta fungsional. Nungga di Jalo Huriata surat keputusan mutasi pendeta fungsional Pendeta Todotua Sirahit MTH menjadi pendeta resort di HKBP Resort Jeruju Distrik Persiapan Tolu Pelopat Kalbar di Patupa Huriatama Papungu amplop talikasi sadario di Minggu 7 September 2025 di Ganu Parmingguon Paborhaton di Patupa Madiare Minggu 4 September 2025 di Parmingguan Arian di Udutima acara Ramatama Nani Dohotan ni Sude Perhalado Ketua Seksi Strip Pengurus Kategorial dan Perwakilan Ruas Tolu Kakak setiap week. Napasapuluhon surat penugasan calon pelayan. Di Jalo Huriatado 2 surat penugasan calon parhobas HKBP nanaing makobasi di pos-pos parmingguon dohot pos pelayanan Ima Sada calon guru Huria Alfredo Sirait SPD 2 calon pendeta Putri Runi Herlina Marbun STH di Jakom Mai di hari Minggu 14 September 2025 di Parmingguon Arian. Sapulu sada pos Parmingguon HKBP di Kota Baru Parahyangan di hari Minggu 14 September 2025 di Parmingguon Manogot di Ojakoma Panitia Pos Parmingguon HKBP di Kota Baru Parahyangan. Namangihut PHD Gabungan SPH. Di hari Senin 8 September 2025 pukul 10 WIB di Patupado PHD Gabungan Seksi Parompua Kuria Pinangidoma Tusude Paropuan Asa Pasidohot. Napasapulu toluhon tender plafon. Nunga dibuka Huriata B Marhite MPA nalaho manggati plafon ni gereja dohot macet dinding ni garejata ima na parjolo penggantian plafon ima dikerjakan oleh CV Inti Mitra Niaga dengan nilai proyek sebesar 75 juta dengan lama pengerjaan maksimal 50 hari kerja. B. Pengecetan akan dilaksanakan oleh Darwin Situmorang dengan nilai
16.000 per meter. Sudah termasuk alat-alat kerja dan dibayarkan sesuai luas yang dikerjakan dan akan diukur setelah pekerjaan selesai dan lama pekerjaan maksimal 50 hari kerja. Pengerjaannya akan dimulai pada hari Senin 8 September 2025. Terakhir, kantin strip warung. Tuaka ruas namar minat nama ngelola kantin asa dibaema surat penawaran tuhuria marhite parartaon na dipataru mai tu kantor huria selama jam kerja paling lambat tanggal 22 September 2025. Songoni mamang inang warta ni huriata na pamasaon dohot na tapamasa di huriata mau lihat tema Horas Madita Salutna. Horas. Tapuji matuata merhite bukwede nomor 267 ayat sada dohot udukna laos suhukma tapasahat pilihan sada a dohot sadabi.
Damini debatan na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Amang dohot tamu na kainang on mahami jamita na parpudi di Huriata HKBP Jalalura Cimahi ala di hari Minggu tanggal 14 September 2025 perpisahan nama hita ala manguruti ulaun na baru nama hami amanginang jala dilantik di tanggal 21 September 2025 di HKBP Resort Jeruju Pontianak. Jadi kami gabe pandita resort di san jala posdor hanami tanya kono muna kami amang inang nang pe di bagasa tikion dang piga hita na minggu di minggu siang alai posdor haku bahwa Tuhan itu sungguh baik. Amin. Iya, Tuhan itu sungguh baik. Molo tahun 2010 buat orang majolo sautik perdalanan nami borhat kami sian Medan menuju Huria Resort Kebayoran Selatan. Langsung museng 2015 borhat sian Kebayoran Selatan sahatu HKBP Petukangan jala sian Petukangan maau borhat museng tu Cimahi molona julo kami di paborhat sian Pulau Sumatera tu Pulau Jawa saunari borhat nama kami sian Pulau Jawa on Jawa do kanon Pulau Jawa on tu Pulau Kalimantan. Jadi HKBP Cimahi Jalalura do paborhaton kami tu Pulau Kalimantan. Artina amang do tamu na kainang hirim dunia rohaku rapdohot tamu na paborhato kami tu Pulau Kalimantan tu Pontianak alai daktar bahining lahu boto do bahwa itu sungguh jauh alai pos do rohaku ati amang do tamu na kainang ba ongkos semua pabal gahamu di kumaba marhiti amplop munayan ima ati amang ninang ala borhat nama kami di tanggal 10 September 2025. Jadi molo sautik martaringot tu HKBP Jalalura Cimahi on molo na jolo tinggal di kota Bali do kami jala huingot do pesongo dia ma HKBP Jalalura hudapot kami bahwa kita memang di tahap mau memulai tahap pembangunan pada saat itu. Jala sangat gencar do hita mangalului dana baik tu Jakarta, baik tu Depok, baik di Bandung doh di akal luat na asing. Alam maulia tema di Tuhan debata nunga jongjong betulu lantai huriata marhite najolo gedung sarana prasarana lain wang nunga gedung Dr. IL Nomensen jalan nunga taresmihon di bulan-bulan nasalpu on masongon sada perkembangan di huriata di HKBP Jalalura Cimahi. Jadi pos dorohanami amang do tamuna kainang bahwa tu joluan ni Arionpe lamber kembang hita huria HKBP Jalalura Cimahi jala songona taboto museng adung pos parmingguon di Padalarang dohot Cipatat na pasti adung do maksud ni Tuhan malo tungjongjong pe pos parmingguon di Padalarang dohot Cipatat asalam hembang huria HKBP dada holan di Cimahi alai dohot manang di Padalarang dohot Cipatat bahkan mungkin nanti di sada tempat na asing museng manang di Cikalong ati iro tanyang taamang asalam hebang huria tajalekon parsido do ruas ni huria martangiang di si hutanya ko mahamuna
jala hamuna petangnya ko kamu mahami ati amang inang ala memang adong sada tanggung jawab na bulun na ikon situhukon nami di HKBP Resort Jeruju Pontianak jala ikon boy museng membuat sada keputusan na menyenangkan hati Tuhan dan juga menyenangkan hati jemaat. Jala pos doruhaku tangyang munai hurasahod dui. Jala gudang do memang naman do kondung say anon amang padita fungsional sian Cimahion ikon jadi pendeta resort. Amin. Nina rohaku. Jadi sao do tangyang munai ini kumabah. Sao do tangyang munai jala di bagasan naung sao tangyang munai alay tong dope ikon buanon muna hami di tangyang muna asa gabe pelayan na rendah hati hami di Resort Jeruju jala boy museng hami amang inang manguduti ulaon pakubasyon ni disan jala boy diterima na sida bamadang binoto dope songon dia parrohaon ni jolma di Pontianak kan amolo dison nga boy hu tebak akan lembut-lembut do jolma dison ido tahe akan burju ido tahe ido dah akan burju jala aka namar panarihon ido na hu boy hu gobarhon di Cimahi Jalalura. Mudah-mudahan manon di Resort Jeruju Pontianak songon dia hami di Cimahi Jalalura songoni matong nahu dapot tami di Resort Jeruju Pontianak dengan catatan ikon doho hamuna manangakon hami sekeluarga dinanaing berpisah mahita di hari Minggu jalaikon borhat mahami di hari Selasa 2 minggu nanaing roon imajolo ati amanginang songon hata parpuri di Jamita pukul 10 di bagasan Partikyanon nuaing tabege mahatani tuhata imana tersurat di Jeremia di kitab Jeremia pasal 18 ayat sada 1 ayat 10 sada ujahahon ma tuhita songonon oddo hata nang rotu si Jeremia sian jahuba songonon hehe maho jala tua tu bagas ni sitopa hudon disima patu bege honokku tuho dungi tuat maau tu bagas di sitopa hudoni jadi idama tongon ibana mabain sada ulaon di atas pamutoran HP dang majari hudon na pinaulinaing songon sakipaltano di bagasa tangan ni sitopa hudoni gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing guru di lomoni rohani sitopa hudoni mabahesa dungi Roma hatani Jahoba tu au songonon tung naso tarbainau huroa songon sitopa hudonon mabait tu hamu ale pinoparni Israel ninna Jahoba idama songon tano hudon di bagasa tangan ni sitopa hudon songonido hamu di bagasa tangaku ale pinoparni Israel satokin au martahi do paksada bangso do paksada harajaon naing mangurati dohot naing mamacikon dohot naing mangago alai molo mulak bangso nang hupalubayi sian hajahatonna gabi marpangulahi rohaku taringo tu hamagoan nang husakapi naing bainokku tu ibana jala sato kinari au martahi taringo tu sada bangso dohot taringo tu sada harajaon naing paulihon dohot pahoton alai molo dibahen najat di jolo ni mataku gabe dang ditangiho suaraku jadi sol-solaku maruhaku taringo tu nadingganing naung hubagabagahon naing bahenokku tu ibana sude mahita ayat 10 sada onpe wadok matuau halat jauda do tu isini Jerusalem songonondo hatani Jahoba
ida ma au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakapta hidup pakhamu wa mulak mahamu ganop siandalana narwai jala padengkan hamu dalamuna dohot pambahinan muna ido anggo sahatna muna kadongan sahapursiaun di bagasan guari Tuhan ta Yesus Kristus barangkali pada masa kini atau barangkali heado hita menghadapi hidup yang rapuh. Pernah kita menghadapi kehidupan yang rapuh. Jala di bagasan kehidupan yang rapuh itu tentu kita berusaha, kita tetap mendapatkan sesuatu hal melalui harapan naikon jupang ngata. Jala mungkin ditikina nahya hita merasa gagal, mungkin heado hita merasa bahwa kehidupan tak hancur lebur di bagasan partikian nasalpu manangna di bagasan partikian tikion alania mang do tamuna kainang suku-suku do rohatta arong do pakirimon na mangolu tuhita di balik ni kehidupan yang rapuh naung taadopi di ari-ari nasalpuing totua mang do tamuna kainang tabereng majolo turpuk na naeng si pahusor-husorota di bagasan partikianon ima sebuah kisah yang sangat indah dari Alkitab yang sering disebut dengan perumpamaan tentang tukang periuk ya, tentang tukang periuk manang sitopa hudon natar surat di Jeremia 10 ayat 1 10 sada. Jadi bolo didokon perumpamaan tentang sitopa hudon manangna perumpamaan tentang tukang periuk on masongon sada gobaran sahalak tukang periuk na digobarhon di bagasan tikion ima debata jala molotano liat digobarhon dui tu hita jolma di bagasan partikianon namang gobarhon disi ima bahwa debata melalui gambaran ini ingin mengajarkan tentang keadaan bangsa Israel dan juga keadaan kita tentang Tuhan yang memiliki kedaulatan yang mutlak atas kehidupan kita serta tentang kasih karunia dan keadilan daripada Tuhan yang tidak terbatas. Amang do tamuna kainang kita bayangkan saja dulu ketika kita berada di sebuah bengkel kerajinan yang mana di situ kita boleh melihat udara yang dipenuhi aroma tanah liat yang lembab dan dingin dan di tengah ruangan duduk seorang tukang periuk di depan sebuah roda yang berputar bahkan di tangannya ada segumpal tanah liat yang tidak terbentuk. Nah dengan tangan yang terampil kita mulai membentuk tanah liat itu menjadi sebuah bejana yang indah. Namun sesuatu yang terjadi, bejana itu rusak. Mungkin karena ada kerikil di dalamnya atau mungkin karena tekanannya yang terlalu kuat. Lalu bejana itu tidak bisa dibentuk menjadi apa yang kita inginkan. Apa yang akan dilakukan si topa hudoni selanjutnya. Di bolokon ibana do tano liati manangna dibuat ibana museng tano liatna ibaru. Alkitab mencatat di dalam firman Tuhan hari ini ternyata tukang periuk itu tidak membuang tanah liat itu
melainkan dibuatnya lagi tanah liat itu menjadi hal yang baru. Jala di bagasan ni tabereng mai di Jeremia 10 ayat 4 di kondisi HP dan menjadi hudon na pinaulinai songon sakip paltano di bagasan tangan ni sitopa hudoni gabe mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing guru lomoni rohani sitopa hudoni mabba heca. Amuna kamang dohot tamuna kainang molo didokon di bagasan ayat opati nakiningan ternyata tukang periuk manang tukang hudoni dia tidak menyerah, ia mengambil kembali tanah liat yang rusak itu, mengolahnya dan membentuknya kembali. Jadi siat tano liat nasarupa do yang tadinya hancur, ia menciptakan bejana yang baru yang lebih indah sesuai dengan rencana dan keinginannya. Muna kadongan saporsiaon di bagasan turpukon naeng dohonon na tuhita isedo si topa hudoni. Si topa hudoni ima debata. Ibana do nama nopa, dialah pencipta yang berdaulat, nama niop kembali penuh atas kehidupan kita. Dia memiliki rencana yang sempurna untuk setiap dari kita. Ibana do pemilik ni ngolut taon, jala saguru di debatado ngoluta di portibion, di boto ibana do saluhutna aha na tahaporluhon di bagasan tikyon ala debatado na membentuk kita untuk menjadi pribadi yang terbaik dan menjadi bejana yang berguna di tangan Tuhan. Amang dan inang molo mamereng HKBP Cimahi Jalaluraon aka pribadi nabur judo. Amin. Tari dadui amang dotam na husaksihon. Hampir 4 tahun kami di sini. Saya menyaksikan begitu luar biasa bagaimana Tuhan merancang kita di Huria HKBP Jalalura Cimahi. Tari dadui sian bagaimana kita menghidupi firman Tuhan pada saat ini. Boha kita mengaplikasihon hatani Tuhani tari dadui nang sian aka pangulauta. Jala boi tapatupa jongjong Huria di Jalalura Cimahi on songon sada rancangan ni debatado on nang tuhita ruas ni Huria. Asa toktong hita saguru di debata jala debatado membentuk kita menjadi bejana-bejana yang terbaik dari dalam diri kita, menjadi bejana yang berguna di tangan Tuhan. Tari dadu yamang dina martabatabba nang bangunan. Tari dadu yamang dina martabatabba tanota di bagasan partikyanon. Jala tari dadui nang sian aka perbuatan muna. Tari dadui sian aka pabahenan muna. Songon dia hamuna nang makobasi aka naposoni debata. Tari dadui nang las di pasobuhamu naposoni debatai lahu mangulahonon salutna. Alai di patari dahu kamudo bahwa debatado na membentuk kita menjadi pribadi-pribadi yang terbaik untuk menjadi bejana yang berguna di tangan Tuhan. Napaduahon amang dotam na kaidang di bagasan turpukon diajar do tuhita bahwa hita do HP tano liat di tangan ni debatan. Kita adalah tanah liat di tangan Tuhan. Taboto do songon gumpalan tano do hita na so memiliki hagogoon. Jala urado hita rapu.
Jala urado hita loja. Jala sering do hita amang do tamuna kainang memiliki kerikil-kerikil di dalam kehidupan kita. Jala kerikil-kerikil i mungkin alani kebiasaan tadui. Bahkan boido kerikil-kerikil i di bagasan dosa. Bahkan boido di bagasan kesalahan. Jala boido di akal luka-luka masa lampau yang membuat kita tidak bisa dibentuk dengan sempurna. Sarupa dari tanah liat di tangan di si Topa Hudoning. Kita sering merasa hidup kita hancur. Mungkin karena kegagalan, mungkin karena karier, mungkin karena hancurnya hubungan kita antara yang satu dengan yang lainnya. Boy sajodoi alani sahit naso marna malum. Boy sajodoi inorhoni akapaktor ni perekonomian naso dengan dope di bagasan ti partikian on alai boy sajodoi di bagasan parsaurata kita merasa tidak berharga, kita merasa tidak berguna. Jala suku-sukudo rohata tu debata. Apakah Tuhan masih bisa memakai kita lebih luar biasa lagi? Alania mando tamuna kainang apena tadopi di ari-ari nasalpu ikon ingotot tadui bahwa kita sedang diproses oleh Tuhan, sedang dibentuk oleh Tuhan, seperti tukang periuk yang membentuk tanah liat. Nangpe misalnya di bagasan tanah liati ikon adong aka kerikil-kerikil aledang las gabe dia bolokon tukang periuk dalam hal ini debata tano liati alai justru dibentuk Tuhan do dengan hal-hal yang baru asa gabe bui museng dipakai Tuhani tano liati dohot dengan hita mana keningan tano liati alania mang do tamuna kainang ahado nabui kabar na dengan nabui berengota siani ternyata nangpe di bagasan hado saun hita Tuhan nangpe di bagasan kesalahan hita ternyata Tuhan itu tidak pernah membuang kita. Tuhan selalu memberi kesempatan kepada kita. Adong do dileo debata tu hita tiki, adong do dileo debata tu hita kesempatan asagabe boy hita dibentuk menjadi bejana-bejana yang baru yang sama seperti tukang periuk yang tidak membuang tanah liatnya yang rusak. Tuhan tidak meninggalkan kita ketika kita jatuh. Dia justru melihat potensi di dalam kehancuran kita. Dia mengambil kembali hidup kita yang hancur dan dengan tangan Tuhan yang penuh kasih, Ia membentuk kita kembali. Tuhan tidak tertarik kepada kesempurnaan kita. Tetapi Tuhan lebih tertarik pada hati kita yang mau dibentuk olehnya. Ditikirohi tatu debata dengan hati yang remuk dan menyerahkan segala kegagalan kita, Dia akan mengambilnya dan menjadikannya sebuah kesaksian yang indah. Jalabudo berengota sian aka kesaksian na di toko Alkitab atin. Taboto do baritani si Daud sahal raja namadabu ibana tu bagasan dosa perselingkuhan manang dosa perjinahan. Jala boido berengotasiani hidupnya rapuh, hidupnya hancur. Alai alamuba rohana dan Tuhan mau memulihkan dia. Ternyata dia dipulihkan oleh Tuhan dan dia pun berkenan di mata Tuhan. Songoninang si Petrus amang dotamu nakainang seorang murid yang menyangkal Yesus 3 kali alanin penyangkalan ni ibanai
sempat do ibana hancur, sempat do ngoluna rapuh, alai setelah haheheon di Tuhan ta Yesus Kristus. Di Tuhan memulihkan dia menjadi batu karang dan mendirikan huria-huria manang gereja-gereja. Tuhan tidak membuang mereka, Tuhan membentuk mereka kembali. So kanido nang hita di bagasan tikion, amang dota munaka inang. Nang pe sipata olo ngolutaon rapo. Nang pe sipata ngolutaon olo sipata madabu. Alay dang las gabe di bolokon Tuhani hita. Nang pe sipata say talao sipatik ni Tuhani. Nang pe sipata jot hita merdosa tu adopani Tuhani. Tanpa kita sadari kita sering jatuh di dalam keberdosaan. Ternyata Tuhan, ternyata firman ini mau mengajarkan bahwa kita tidak pernah dibuang oleh Tuhan, tetapi Tuhan membentuk kita kembali kepada arah yang baik. Amang dota muna kainang di bagasan turpukon diajar hodo tuhita. Apakah saudara merasa hidup kita seperti tanah liat yang rusak hari ini? Terasa hodona di bagasa tikyon na jot hita songon tano liat i na gabe sega hinorhoni hado saunon. Amang do tamo na kainang las doroha mula di bagasan partikyanon ada banyak yang mengaspirasikan suara rakyat baik di Bandung, di Jakarta, di Medan, di Makassar dan di tempat-tempat yang lainnya. Las doroha moloboi mahasiswa, moloboi masyarakat memberikan bahkan menampung aspirasi ta asa gabe dengan pamaretata di bagasan tikion. Alay sada na sotahalason sa sitong na amang dotam na kainang bahwa molotungpe tapasahat aka aspirasita baunang manian atong manegay aka fasilitas umum. Dengan dohita menyuarakan aspirasita alay unang mahita gabi manegay manegay aka fasilitas umum. Bahkan unang manian sampai saat tunamen menjara. Ngulu ni ala Kristen dang songoni amang dota muna aka inang. Molotung perapu ngoluta di bagasan tikion. Alay tuise dohita mangalu-alu molotung pe taparohaon di bagasan tikion kekurang kondusipan ni pamaretata di bagasan partikyanon. Tuise dohita mangalu-alu. Roma hita tu debata pasahat ma dalanmu, jala pasahat ma ngolum tu bagasan tanganna, biarkan Tuhan sang tukang periuk yang maha kuasa membentuk kita kembali. Persea mahita bahwa Tuhan dapat mengambil setiap kegagalan, setiap luka dan setiap dosa kita dan mengubahnya menjadi sebuah bejana yang indah, sebuah bejana yang mencerminkan kemuliaan Tuhan, sebuah kehidupan yang baru. Alani amang dota muna kainang mulai di bagasan tikion diajaron tuhita asa marhangoluan nai baru. Molo di dokon marhangoluan nai baru. Dada gabe terlepas hita sian akangolu na manosak. Ayo nak kiningan ati abang dota muna kainang molo tajaha epistel imana tarsurat di Markus 8 ayat 34 satu ayat 30 lalu molo taihuton tuhata Yesus Kristus dan naman dokon na sogabe ta tuhuk silang naing. Songo dia do naman tuhuk silang amang dota muna kainang. Songon na joloi do pehita mabobuah silang ni Yesus si satu dolo Golgata dan apalai naneng dohonon na disi. Dari segi iman molo tung adong dope
jolma na sumakalaw mohon hita ala marhaporsiaon hita tu Jesus Kristus martua mahita disi ala niyaha ala tapajongjong silang ni Jesus di bagasan ngoluta ala taboto do bahwa marhite silang ni Tuhan ta Jesus ido adong haluaon di bagasan na adong haluaw ni amang do tamu na kainang dada naman dokon molonong ngatay huton Jesus bahwa lepaslah kita dari aka pergumulan ahado aka nama satu hita di bagasan tikion ima silang tatuhuk mai molotung alani aka perekonomian molotung pe alani haporsiaon molotung pe alani aka hamaolon na taadopi di bagasa tikion tatuhuk mai alai molotung pe tatuhuk dada naman dokon naso didongani Tuhan hita didongani Tuhan do hita manuhuki saluhukna jala au pe porsiado dalam hati kecilku saya pernah bertanya apakah saya mampu Tuhan berangkat ke Kalimantan apakah saya mampu Tuhan melayani di sana jala memang songonido nang tanyaku baru hujalo SK tu HKBP Jalalura Cimahi terhuingot aka jolma aka ruas mungkin disi aka tamat-tamatan ITB terido pikiraku Institut Teknologi Bandung bodo yamang bah aka ruas na ahamara anon huadopi disi aka ruas na pistar aka na ruas na terpandai aka ruas berpendidikan babotul do memang hita ruas berpendidikan di bagasan tikion alai mauliate madi Tuhani boy do HP au diterima hamu selama kurang lebih 4 tahun di ingananon jala ido tong tanyaku jala pos dorohaku na tanyaku muna au nang borhatu Pontianak anon bahwa boy au diterima ruas ni resok jeruju doho denggan jala boy au makobasi nasida tu joloan ni arion amang do tamu nakenang sadanay ma naneng sidohonok kutusi ima nakiningan menyangkal diri songon dia do hitam molo nunga marhangoluan na baru di kondisi harus mampu menyangkal diri mampu mengatakan tidak terhadap dosa dan selalu mengedepankan Tuhan di atas segala-galanya. Karena itu amang dan inang yang saya kasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus mampu dohita dibentuk Tuhani gabe bejana nanai baru mampu asal ma boy hita jala asal ma di bagasan na kemampuan na dileon di Tuhani tapake mai lahu mangulahon hobar tu lomoni rohani debata. Amin. Martangyang mahita. Mauliate ma di pasah rohanami tuho ali Tuhan di bagasan partikianon nung ngabe ubegi hami hatam nabadiai ali Tuhan namang gobarhon tuhami nahoro ali Tuhan sitopa hudon jalahami magambaran tanah liat nadi bentuk kohami nadi proses sohami ali Tuhan nang pesipata adong di bagasan ngolunamion hadosaon alai danggabe dia bolokoko hami ali Tuhan molotung mardosa alai di proses ho dibentuk kodo hami gabe bejana-bejana yang baru yang bisa dipakai secara luar biasa ali Tuhan di bagasan turpukon di podahokodo asa parohau kami aka tingkah laku nami dohot aka perbuatan nami ali Tuhan asa gabe mapakorhon naulinadenggan mai tu joloan yarion marhite tema topik minggu memperbaiki tingkah langkah dan perbuatan kami disalani do ali Tuhan hutangnya ko kami ma di bagasan tikion ima ngolu parhuriau ni HKBP Jalalura Cimahi di bagasan partikianon na hurang lobi hami 4 tahun makobasi di son ali Tuhan hu panok noti hami jalahu parrohau kami do ali Tuhan gudang do pasu-pasum
didapot ruas ni huriam jala boy do tutu kami sampai membangun tolu lante bahkan manuhor tano bahkan boy hulunasi kami akapilun sia dia doi ale Tuhan totu sian hodoi saluhutna jala marhite hapursion nami ale Tuhan huleho kami otik-otik ale Tuhan tu pembangunan ni huriami asa gabe boy tutu terbentuk gedung Dr. I.L. Nomensen sahat tuna masitano kami bahkan sampai na mga lunasi pilun kami boy tutu ale Tuhan mardalan dohot dengan say pasu-pasu masaluhud na ruas ni huriami di dia pe nasida maringanan ale Tuhan di bagasan partikyanon pe utangnya ko kami ma ale Tuhan ima yana kon nami nanaing majalo pasu-pasu ima septian aditama utagal do Deborah Aurel boru pardede ima sakap ni nasida ng majalo pasu-pasu di hari Sabtu 20 September 2025 pos dorohanap mi ale Tuhan gabe ripe sitiruan manasida di jolo nami lumobi di hadapanmu nabadiai songonima ale Tuhan nang di bagasan partikyanon utangnya ko kami do tahun puncak transformasi na dipatupa di kawaluyaan alitu gedung kawaluyaan ali Tuhan na didohotan ni pimpinan ni Huriam San Pusat ali Tuhan bahkan distrik bahkan pimpinan ni Huriam Cimai Jalalura songoni nang ruas nama dohoti homa ali Tuhan nama masu-masu acara doho dengan jalaboy mardalan hobar na hinalomohon ni roham songoni ali Tuhan nang akar ruas ni Huriam namar sahid baik di rumah sakit baik di pemulihan baik ale Tuhan na marubah jalan di bagasatikyon say homa na mga leon hamamalom ni parsahiton songonima ale Tuhan nang pilihan na kupasa tami di bagasan minggu-mingguon tu bagasat tangamu mapasat tami ale Tuhan sian yas nerohanami mahami pasatoni jalaboy museng lehonomu tuhami marga lehonomu pasu-pasu marlopi gadda ala boy hami pasahaton marhite haporusyaw nami songonima ale Tuhan nang dibaga sa tikyon akarwas di Huriam na marulang tahun adong sekitar 24 halak songoni nang marulang tahun pernikahan adong sekitar 6 kepala keluarga tuhoma hupasat tami nasida asahoma na mga leon gadyang ni umur ale Tuhan jalaboy ale Tuhan nang lehonomu las ni roha dia kana na marulang tahun doho damen nasian hoing boy lehononmu tutonga-tonga ni nasida Tuhan masay gudang dope nanaing si Panginoon nami sian ho alai posdorohan nami na lehonomu akka nahusakapi rohanami lumobi alituan ruas ni Huriam di bagasa tikyon say pasu-pasu ma nasida di dia penasida maringanan mga saon guarda namu Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Marede mahitas yan buku ede 116 ayat sada huhut ma tapasahat amplop tali kasih nong sahat tuhita di bagasan tikyon marede mahita. Basa-basa
pangakon ma peliata. Ale de bata amana mina di banua kicang hodo hararuan di saluhut silelo na ring gandohot na solibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilihon bitu hami pelen nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di culom. Pasu-pasu may jala ramauting asa parhasya kami pilianon. Pati buluh na rajon mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hiti to dim asalam tadahabi godang di silolon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang sa pilor badi amaguarmo sa Roma harajaon mo sa isaut malomo ni roham di banua tongon song na di banua gicang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugi itu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasa daming jalo hamuma pasu-pasu sian tuata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurun madamena tu todim amin. Selamat hari Minggu Horas Madihita Saluna. Rencanamu Tuhan,